Mo twantshong ya bone kgatlhanong le diritibatsi, sepodisi sa Mahikeng se tlhotse se lelekisane le sejanaga sa modiri wa VW Polo se go neng go belaelwa gore se pegile diritibatsi. Tiragalo e diragetse hela mo gare ga mpa ya motsesetoropo wa Montshiwa o o iphaphathileng ka toropo ya Mahikeng. Go kaiwa ga mokgweetsi wa sejanaga se a ile a latlhegelwa ke taolo ya sone ha a ne a lebotsa phokoje mme a se digela mo khuting. Mo letsatsi la gompieno sepodisi sa rona se tlhotse se samagane le tiro e kgolo morago ga gore ba sale tshedimosetso morago ya monna yo o neng a belaelwa gore go ka ne gona le dingwe tsa nna natso mo koloing, mme ba dirile jalo go sala tshedimosetso eo go tla go fitlha fano fa mo re leng gone mo Pitso Street mo e leng gore monna o ne a wela mo khuting e fa morago gore a wele foo ke fa a tshaba, mme sepodisi se na sa maroto go fitlhela be se tla ka ene a se thusiwa ke banna bangwe ba le babedi ba go tswa mo loagong, mme monno ga jaana re santse re dira dipatlisiso mo kgetseng mo re belelang gore dilo tseno tse e ka ne e le iritibatsi, mme morago ga dipatlisiso tse tlabe di tseneletse re tlabe re ka kgona go fana ka pegelo e tletseng gore tota keng se ne re se lelekisa. Sepodisi sa Mahikeng sa re se tsentse dinala bosigo le motshegare go lwantsha borukutlhi mo sedikeng bogolo jang jone jwa diritibatsi. Raitsho re samagana le sengwe le sengwe se re bonang e le gore ke tlhoba boroko mo loagong. O tla ela tlhoko gore ga jaana batho ba lela, batho ba tshwentswe ke dilo tse le gore di mo gare ga loago, mme ke tirelo ya rona re le sepodisi sa Aforika Borwa go ka bona fa re di sutisa le go netefatsa gore batho ba rona ba tshela ka kagiso ba sa kgopakgopediwe ke sepe. Ka ga jalo ke rega gore re le sepodisi sa Aforika Borwa re samagane le so se bosigo le motsegare ebile ga re kitla re swa lentswe go fitlhela re fitlhela maitlhomo a rona. E setse e le setlwaedi mo setšhabeng ka kakaretso ebile ga go tlhole go makatsa gore jaanong ha go buiwa ka diritibatsi beng ba tsone ba tswa kae. Monna o re mo tshwereng o ke monna wa kwa nageng ya Nigeria, mme se se tlo go diragalang fa re tlo go dira dipatlisiso re tseneletse thata le ka mo lefapheng la Home Affairs go lebelela gore o tseneng mo nageng le gore dikatlanegiso a di gone, mme morago ga foo ga le re ka fitlhela gore ga gona sepe se le gore sa tshwarega o tlabe a samagana le kgetsi eno ya diritibatsi, mme ga e le gore go ka fitlhela gore ga ana dikatlanegiso tse di maleba e le dipampiri tsa go nna mo nageng e ka kwana, o ka tshwanela gore a busediwe kwa nageng a tswang ko gone, mme a simolotse pele a samagana le mathata a iphitlhelang a le mo gone. Ke maikarabelo a maAforika Borwa otlhe go boloka setšhaba sa kamoso segolo jang bone bašwa mo go ineeleng mo diritibatsing. Ha go sena ba ba di rekang, kgwebo ya tsone e ka šwa.